Malawi Today. Halo, mulipo anibe, mulipo zaku South Africa munaiwala atu pano munaiwala zaku South Africa. Mungu chuka ni mbiri zanu zokuti zinthu zavuta akhalira kupempha ma 50,000 kawada amwene ngati pali chipani kapena boma limene lazuza anthu ndi lanu la MCP itu mukanakhala ena mukanachokako. Anthu aliwonse anzeru amapanga ngati ng'ombe zonyamula ngolo. Ng'ombe zonyamula ngolo zikaona kuti zalemedwa zimatembenukatu. Koma Malawi ambiri timafoira kwambiri chifukwa tu apatu anipendeza kuvutani. Ndikuti kuchipani kwanu kundeza kuvutani. Ndani ineyo ina swada Malawi ambiri swada ndaula network ndiri kumunda amwene ndeye Malawi akwene akungochimvesa komano nangasi anazolowera kuti ndimatulusa ma audio daily nde kukhala cheteko okhala masiku 3-4 osatulusa makamaka Malawi okonda dziko lawo amadadi nkhawa mwatiba. Ndiri bwinobwino palibe amene anganditekese kodi inetu ndikamanena kuti ndine opsatu sikuti ndimangonena ati chimwene chimwene oti mukakhala ku MCP ko muziauza anzanu akamapanga maplani awo opusa ngati awakumuchita akumupangira wabakire mulozi komanso mtanyi wawa muziauza kuti mwana amene jandi wachabe koopsa ndipo ndingaononge ndani ineyo kwenda ndi bodyguard. Kodi ino ati ya kabineti yati yavuta maboma ngati nchinchi seti ati anthu alemba kalata kudandaula kunena kuti iwo sali part of this government motero kuti ena asankhidwa chifukwa cha interview itapita kwa president kuti anthu afuna kuukira. Komatu amwene nchisidi ndizoona ikhoza kuukira kwapondwapondwa uyu ndikunena kuti kunchisi kwapondwapondwa ayi. Chifukwa anthu achatu ngati kuli boma limene anthu agwirisidwa ntchito ma MP komanso mafumu kutolera za nzika ndi za meki ndi pologalamu yani yobera ine ndi nchisitu akungoyenera kulusa amale olo udebiti omwe osapasa eti. Komatu anthu akunchisi okha ndemwe alakwira akanampasa munapondwapondwa yekhayo kapena mangeniyo kaudebiti kokha. Kowada awere kunena chilungamo maministers ena wangona kuabwereza ngati uyuyu amazuza ma refugees mukuziwa kuti mwezi uno pa 17 kukhala maphwando anthu akunja atu onse amene atamva ma Rwandizi, ma Burundi, ma Ethiopians, ma Nigerians atamva kunena kuti akulu achosedwa pa mpando. Ndikunena pepe kale amene tuwe anthu akupanga phwando kusangalala. Ungoziwira ati kunena kuti ngati ine ndachosedwa udindo anthu ndikumasangalala uziwe kuti anthu samakondo anane. Vuto tula anthu andale amafuna kumayimbiridwa m'manja osauzidwa chilungamo chifukwa andale akati azimva chilungamo bwenzi pano boma iliwonse atachita resign chifukwa ngati kuli boma kapena kuli chipani chimene chazunza anthu chimene anthu sakuchifuna ndi chanu cha MCP choto mwatiba
iyo iyi chineti ndiye chilungamo chache. Olo muzipanga maplani obera mmene mukupangiramo zogula za nzika, kupanga mapulogalamu onama ngati ya NRB. Mukudziwa kuti pulogalamu ya NRB akulembesa anthu ndi ya fake. Madera onse akutumizamo maujeni mastafu ochepa komanso maulendo atali mwina lese mwachisanzo district imodzi akumayika center imodzi yokha kapena awiri akutali kuti anthu azikalembesa. Kodi inu chisankho ichi ndi chisankho chawo chisiru kwambiritu. Ndipo akanakhala kuti aliko maiko ena ati ngati maiko ena izitu akupanga wana biro itu atang'ambidwa kaletu. Mwene mukupanga zinthu zawo chisiru andi iniyo achimwene iniyo ndinu munthu wozindikira. Ndayi chatikayenda limodzi lija tinkapangira zathuzi limodzi inutu munali munthu wanzeru kwambiritu. Chimene ino munali tu munthu wanzeru mukati mukapanga mukalankhula statement olo pa wireless olo ya mu drama yomwe anthu amadziwa kuti koma amwene munthu walankhulatu. Koma lero mutapita kumene kumwalo wa inu kuli zi anthu kumadabo amandifunsa tu anthu kuti anzanu aja basi angoti zi. Lero ndi awangu ulimbana ndi anzawo wa service day okhaokha. Ati mafika size yolimbana ndi anzanu wa service day okhaokha ngati achina Daliso Kabambe, achina Njawala, nanga si ndi exit to Roman Catholic enter to service day. Nepa kupezeka kuti inu yomene mwamva kuti nzanu wa service day amusankha basi tisimugwirizana naye. Ifetu timaona ngati achali chino mmagwirizana atu. Chifukwa mmene nzanu Kabambe wa service day uja aliye pampando pamene paje mukana mujoina monga mmene anajoiniraso a service day kwa joina Roman Catholic nthawi imene ija. Icho ndiye chilungamo chachetu. Koma apapa mukukhala ngati niyo simukukondwa ampesa okhaokha kumakangana ati wayenyerenda sakuitanani kaya. Koma tunde chakupana ni chisekotu. Ati mwafika pakana pomagula ati sisi la masaluni mu 25 ati mpangire mankhwala ncholinga kuti 25 chisango chikamabwera muzapambane. Zili manyusi. Awele munthu ina anapita kukametesa ku 25 ndiye kumene kujaku kunabwera munthu akuti amwene lero lakwana ali ayi silinakwane zatheka ali sizinatheke. Ndi atapita kumfunsa ometedwa ja kufunsa kuti akulu muli nawo ngongole aliyayi amene amatolera sisi kulifufuza sisiro ndika program ka MCP akutolera sisi mmasaluni. Motero kuti Amalawi amene angamvere VN imene mwangozi akuyenera aziwe kulera kuti IMCP atatolera za nzika atatolera za kumeki pano pali pa programu yotolera sisi ndofunika abale anga kumene muliko mukamayenda musamale akutolera sisi la mmasaluni akapangire mankhwala kodi zisankho zavutatu. Chalakwe koma bwere chalakwe ndeza mvutatu. Ndipo akungoona ngati kodi ndizoona ndi 2025 kapena ayi chifukwa tunde anachita promise anthu zinthu amwene nemati ndikakhala kuti koma munthu alibe mtendere. Zoona ndi gulu lochedwa Black Street linayimba nyimbo inayo kuti money can't buy me love kusonyeza kuti mtendere wa mtima munthu sunga ugule. Koma mwene mkuziwa kuti kwasala mezi 6 yokha 6-7 ndiponso si 7 year ndi mezi yochepa oti awa akulirira uminister awa akanangozisiya chifukwa tu uminister wa mezi 6 ndi chibwana chenitu ndani chakwera. Inu mwaiwalira zokuti akupanga kampeni mujamu amanena kuti amanga kublanta ya ma stadium. Mwaiwalira Mbeera University, Sundwe Barracks. Mwaiwalira Ntalire Road kuchitipa uko. Amanena kuti ndikangolowa ndizapanga chimene in 2 years time ngati ndilephere ndizachita design. Anachita design Livingstone ya Ngakwa Road mukukumbukira Bwanda Chakwamba School of Excellence
ma promises okawo kati Sidiki Mia highway zache amene anampangiza kuti munthu uja achuke amwene aulawe u president amwene Sidiki Mia amwene ndipo abale zikoli ine ndimakumbukira anthu awiri amene wa Sidiki Mia ndi Saulos Chilima kuti zoona mphuno salota anthu akati azilota Sidiki Mia to analuza ndalama zachetu olo kumaliro kwaje osapita kolo kukangoyima patali kuti malinga ndi zikumveka za covid zakangoyima patali kuti president ali uko 2 km zitu kukangoyima aputa anthu aziro akuapitisira speaker azimva zimene zikuchitika pamaliro koma ayi ndithu olomene akapanga budget ya 2023-2024 sanani nakuti wiki yake yamawati yamba Baraka Chingeni Liwonde Road ndalama zilipo kale unayamba se umene uja andikati kuli se omvesa chisoni ndi umene woto ikakhala ya Zomba Stadium inde pa janali ya mboma la DPP angopitiriza Zuzu Stadium to Nichirwa International Airport abale mndu ndosegeza iyo changa agamanga International Airport mamega farms yango gawa na okao kama fetereza kumangu gawa na mwene kumpasa muntu 1500 bucks anthu wango guli samwe mamega farm kulibeko olopang'ono olo kulibeko si nthawi imene chayo amapanga tu matamato ayi ineyo Peter Mutharika akusankha anthu ambiri mu cabinet ine ndisasankha 22 lero wasankha 22 sisate 1 anthu ageso kuwayang'ana makape okhaokha ena one ma ministers kumatatenti zole mafuta ambuya ataosasisira ali mbu koma ni minister koma Malawi awe Malawi abwere ndikokoma kwambiri akuti ine ndisakakhala pampando 5 km chipatala kayachakwera awere ndijakeni awere lero chipatala ziliko mwalija pamene mwalankhula bwino fetereza ndiye 4500 pakana ife nthawi meja titakhuta mbwanda tinakapanga ma ujeni paja mmakumbukira tinakapanga ndi Malemu Lucius Banda tinakapanga tu ma advert umachemerera kuti ziko ili yachilima ndi chakwera sisi fetereza zakhala 4500 vandu abanama amandale ndi andona magopya panotu agundikatu kubinyamula nawo chimanga kugona nawo maliro kuyamba kukumba manda kuphika nawo mang'ina sewalo mukamakhala ku cabinet meeting kwanu simauzana kuti zimene tinalonjeza anthu ngati za duty free duty week duty jamade free duty week imene ijaye komanso ma 15,000 anthu okalambaja munapa mwapereka muziuzana kunena kuti tikamaona anthu osauka ife anthu olemera musamatenge ngati anthu osaukawo ndi zisiru andi izi zomati mukamafuna kugawa zinthu zanuzi ndi kumatenga makamera kumati jambula zimene zatu mmangotayatu nthawi ndi madaliso anu chifukwa ngakhale olo m'Bible amanena kuti chimene chapanga mkono wa manzere wamanja usaone koma andale ndi anthu olemera inu zisiru kwambiri andi mmakhala kuti mwapangatu maganizo anu kumene kukwanuko nokhatu mwapanga maganizo anu kuti apapa tikagawire anthu khani ndalama tikagawire chimanga tikagawire mpunga koma basi chimandidabwisa kumalawi kuno basi kunyamula makamera ulendo atu kuti akutame ndani kulitu kuja kuno anthu olemera amene amati akakuthandiza ndikukuza kuti pepani musayerekeze kunditchula koma iniyo basi ndipo anthu andale ndi anthu olemera muziuzana mukamakumana. That's why pamafunika kuti muzikhala ndi ma meeting muzikambirana chifukwa ife anthu osauka sife zisiru sikufunayi timayamika ena olemera amene amakhala ndi mtima wopereka
kupereka ndithu mwa mtima wonse, koma 3/4 ya agalu inuyo mmapanga zinemeja kuti anthu akutameni, kuti akuoneni kuti muli ndi makobiri. Ndiye siku lina makobiri amene wazatha ndani mzimayi anakana ndalama uja kuthyolo uja. Mzimayi amoja ndiopsatu pamene pajapa mzimayi amoja anachita kuoneseratu kuti iye uja samadalira za munthu. Andi mtima umene uwu kanakhala kuti amalawi ambiri tili nawo umakana zinthu zangati zimene sibwezi pano andale akuti tolatu. Ndi chifukwa chake lero anthu akupita kumakaguladi zovotera chani chifukwa cha mtima wa uchisiru ifeyo anthu olandira ife. Kumuona munthu atenga kamera yache olo akukujambula olo akukupanga rekodi kukupita ndikukachiswa chinthu chijacho. Muuzane kumene kwa agalu ino afitini koma ndiye mwapanika tu 6 months mukaona ngati 2025 ndi 10 years munya tumuona munya. Iya yazanga auzeni anthu kuti kusatulusa maaudio ku sikuti kapena pali winache wandi panga zoopsa iyaya ndili kumunda basi tu nene kuti chani Bon Kalinda the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village TM Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa. Bwanji pamenepo mwamba kukoma saini out mwamba naye kukoma pamene